গান আসলে এটার ভিতরে বোতল টোতল ফলাইয়া এটার ভিতরে বোতল ফলাইয়া এরপরে যখন জবরদস্তি তুলতে গেছি ওয়াল খাটতে গেছে না রাইতো না তো না ম্যাডাম পালু না ওই জলের ইয়েটা আর কি জল তো ঠান্ডা ঠান্ডা তো এই হইতেছে আর কি হালকা তুলা সেলাই পাই বাই খা বাই সেলাই পাই বাবা হাইকে থাকবো হাইকে দে কোমর না হাইকে দে কোমর না সিনি মুকাই সাসি মেশিন না স্যার এটা মোটর না ইওনার এটা গাছ ফলাইছে কি করে সরি বোতল ফলাইছে অনেক বোতল ফলাইছে হ্যাঁ এটা কি পেনি দিকো এটা নাম দিকছি তো ও লামা না না অনেক জল কম আয়রন আছে হালকা biang gori lainnya tini bijak kali kan kalau malai problem Mandai staff DWS water khainai para ni jwngjal para ni সমস্যা ni para bangka pelai kino kuirok ni সমস্যা lamani সমস্যা বেশি salai তাই দুইটা বেশি না কুসকাইনা হাকা আসিগো বেশি দেখে সামনে কেংরা বেশি সিকাঙ্গো আর tini problem
DWS abo bises ke DWS no rotomari ka borom jwngjalno department kai orbo tui kai agini tui tongo tui kaham phai tongmani aro naki aro botol rok pat it tukra rok tamna nabo bufang tukra rok ap tui khiklai dikangka aro jamgi brasung dikangka aboni baginai tai kaisa ketal kainai aro tabuk tui phai tong kaham phai tongo tak tui mansinai jorao to tui mayani baginai onek media rok phainai aro kok salaika kolaika kai abo to official to kichale nai no tini kok bang laika tini no tui mana nango amti ke tui di maya dorjo maram lainai dorjo no shokti tam gangkai elaka o tui manthung lama manthung current manthung abo no chung nayo lama rok ni problem tui rok ni problem joto problem no bahai ke solve khainani abo to जों चेष्टा no khai tongo official babe hangka kicha michale nai joton mana sinai aglogi joton tori maya tabuk hangka apatot tabuk aro tabuk tui phai tongo tabuk taisa tui no tanki snamui nai ai tanki hoite tui rinani chesta khlainai ar tai ksam aro chesta khaina ksamo bahai ke taisa agin hai ke tui rimana bo chesta khainai ar lama aro nango water resource ni je nok khuk bai thangmana agi kosok thangmana ha kosok thangmana abo water resource ni abo tabuk aro tendering nai work order ongkhor jaga abo kam arambo khlayano je ta khengrai bisini kok ap sai tongo khengrai bisiwo garo je lama nangmani current nangmani abo jotono nailai visit khlailai pheleka truk abo develop ni phasing thang tongo khengrai bisi asi gorobo omhai keno nailaya kole orobo problem solve khainani bagi chesta narja abo hol nok bo je sitra obono repair khainani boundary bahai ke riman aboro bonai arbo abo salaika bongoro ni tuini problem tongo tuini problem bo abo salaika oro kaisa 4 nong ward bo kaisa kaijak arbo khlai tongo 1 nong ward abo kaisa pending khlaijak no himano abo bo khlainai kok salaika pending khlaijak bolte 2 nong ward bo tongo aro abo bolte mai kheto mai borjak ni bagi khlaimaya aro stapung tongka tabuk kheto ni mai rabaika tabuk suru khai risinai doti tui manung thun abono odarika official nobo abo doti khlai pai dini borok tak khlai pai nai amahai ke tirik khlaijak nai sungbo to aro to sini dada tongo TTAADC Chairman Jagadish Debbarma bobo to elaka o guru guno tongo elaka nai tongo kini khene sung nai layo jahate elakani develop ni bagi jotoni problem bahai ke solve khlaiman abo chesta khai tongo जों omhai ke no kuni no mililai nai siddhanto na halaika step na halaika joto bisino जों visit khlainani bagi जों next visit khlainai 4 tarikh abo hangkai जों yango RC Nagar phaisinga जों visit khlainai Lokhipur bukhago aro visit khlainai जों 26 ta bisi tongo 26 ta bisi ni visit khlainai tai aro GP bo tongo GP no visit khlainai omhai ke जों step na hat tongo parani samosya elakani samosya tam tong